Sing your song. Dune song. Is that it? Yes. Okay. Anything else you want to do while you're on camera? Teacher's taping. You just want to play hangman? Yeah. Okay. There's Ted, way back there. Zoom in on Ted. Ted, are you happy it's going to be the weekend? Are you happy no school tomorrow? Not happy? Okay, stop taping now. 볼 아니다. 볼. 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 볼.